Шиннан барт хилча, кхозлагӀа ша ву боху Дала. Пайхамар къамел ду, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху, шиннан барт хилча, кхозлагӀа ша ву. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Шиннан барт балахь, цигахь шен къинхетам бу шуна, шегара гӀо а ду шуна, шегара орцо а ду шуна. Цигара хьадаьккхина къоман барт хиларо тӀера бала дӀакъевлла аьлла. Имам ШаӀравис дуьйцу, цхьа шо дӀадолу боху, Дала бала охьа тӀе а уллий, охьа тӀе ца боссабеш. Оцу къоман барт хуьлу техь, ца хуьлу техь? Церан барт хилча, и тӀе ца боссабеш дӀаайбо Дала. Церан барт боьхча, и бала охьа тӀе а боссабой, царах дика верг, вон верг, ша верг бале лоцу Дала. Цундела къоман барт бохуш дерг боккха болх бу. Веза хилла волчу Дала даимана массо а хенахь барт болуш хуьйла вай.